Thusinna khat nei ni maw, tomno. Tuni-in ah i program tam ahih manin a tam lo lo leh ciksak mahmah ni maw. QT a cih quiet time, Lai Siangtho sim dan, Bible study neih dan, ci ahi zongin ah tomcing gen nuam hi hang. Nidangin zong nih vei hiam aw khat hih thu gen ngei ing in ah, nitak ciang khangnote youth retreat ah a kicing in ah gen beh sawm ing. Tuni in ah mipi a dingin ah tomcing. Korea te kha thu ah a lawhcinna uh a bulpi khat in ah hih quiet time i cih Lai Siangtho simzia QT hang hi ci-in amau i muhkhiat thu tuni in ah tawm hong hawm sawm nuam ing. Tua ahih manin ah QT cih ciangin ah gamdai taka hun lakna hi. Mi tampi takte in ah Lai Siangtho sim tak ciangin ah thu zong ngen loin Lai Siangtho bu lai-in a sim, ahih kei leh phone a sim. Tua tak ciangin ah gei-ah TV khawng hong maw, ahih kei leh Facebook khawng en zel, message lut maw lut lo en zel, Viber lut maw lut lo en zel ci ahi zong, ahih kei leh a kimkot ah naupangte kimawlmawl gamlum ngeingai cih khawng ahi zongin ah tua banga i thuahkhop ngeingai tak ciangin hih Pasian kammal ahi zong Pasian thu lungngaihna taktak pen a full ah a dim ah kingah thei lo hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sim maw sim lo maw cih leng sim mah hi. A lungngai la bang, a lungngai lo la bangin ah nai lang khawng nai khat zong bei thei mai tak ahi zongin ah tua i sim Lai Siangtho hun sung panin ah bangmah ei a ding hamphatna om khol lo, telmun om lo, kilamdanna om khol lo cih pen tua hang hi ci-in ah a masa in ah hih Korea te a muhna tua gen nuam hi hang. Tua leh a tomcing in ah, what is quiet time? Hih QT Lai Siangtho simna pen khatna, no talking, pau lo ding hi lian hi. Lai Siangtho sim ding na kipat leh pau lo ding. Na kim na pam ah gamlum sesu lo ding. Pawlkhat ten ken inn nei nai lo hi veng ci ahi zongin, ka inn uh lem kei ci ahi zong tua paulap tomtomte bel thu tuam khat ci ni in ah. Tuni in ah Lai Siangtho na sim lian ah leh nang a kipan kuamah pau lohna mun. Tua ahih manin naunen neite bang pen bel naupangte ihmusak phot. Sun ahi zongin, zan ahi zong, bang hun bang ahi zong, kim le pam ah i social media hunte mansak phot in ah tua hong thupi mahmah kha ding hi. Nihna, sit in your desk, hih sabuai tungah tu ding. I lumna kha ahi zongin ah a lemna limlim ah lup kawm khawng Lai Siangtho sim pen maw, hong lem tak lo ahi ve. Sin ngei tak ding nang um ing. Tua ahih manin ah sabuai tung mah tu ding. Tua ciangin ah Lai Siangtho sim ding, sabuai ngei a tu ding cihna maw. Tua tak ciangin ah hiah gentehna hiah laidal ahi zong, laibu ahi zongin ah i gei a maw tawh ciapteh thei bangin ah ciapteh ding ci ahi zong tua pen hong thupi mahmah kha ding hi. QT cih pen bang hiam cih leh, next. QT cih pen khatna gamdaih thungetna tawh pan ding. Lai Siangtho sim in ah thungetna tawh i pat kei leh bel Kha Siangtho in mah hong theisak khol lo kha ding hi. Tangthu sim, laibu mawkmawk sim tawh kibang ding. Tua ahih manin thu na nget tak ciang zong, ahih theih leh gamdai a thu ngen lel ding, a gingkhia hi zong tua zong lem kawikawi ci ni. A masa in ah Lai Siangtho tang vekpi a sim ding. Tangthu sim dan a na sim leh pen hong lem lo ding. Gentehna tuni in ah hun na ngah dan tungtawnin, na lunglutna tungtawnin, a neu 20 sung, 30 sung, 40 sung ahi zongin ah, tuni hun tam ngah kei ing a, a neu 10 bek sim ning na ci zong sim phei dingin ah, a nihna, a thumna, a thu tel sawm in, a thu tel sawm ding. A thu tel sawm ding. A thu tel sawm cih ciangin ah Lai Siangtho bu pen, Lai Siangtho bu tam, mi tampi takte in ah i sim tak ciangin ah, i Lai Siangtho bu tawi bel kibang lo ci ni maw. Tua ahih manin ah thu tel sawm cih ciangin ah Lai Siangtho bu gentehna Matthai bang ahih leh, Matthai i kipatna amah thupatna om ahi ve. Hih thupatnate, sianu Lai Siangtho hi maw. Lungdam ei Upa Mang San. Hih sungah thupatna om hi, thu masa. Hih thu masate sim masa phot ding. Ziah, ziah. Lai Siangtho sim ing a cihna hi, sia nuna. Hih na hih lai Matthai sung bang sim na hih leh hih a thupatna sim masa ding, thu masa. Tua khit ciang hih sungah tomlakna khen bangzah in kikhen hiam cih. Tua i et ding kisam hi. Nung nipi a cell group a Late nambat 103 bang pen David kumpipa in ah a mawhna khempeuh kiphawk a, a kisik khit ciang a gelh lai ve. Tua ahih manin ah tua dan a thu tel lo in ahi leng i mawhmawh ta zongin ah a lem kawikawi a cite pawl in ah Lai Siangtho a mun lian lai manin tua munah sangkhial te pomkhial hi. Tua ahih manin ah Late nambat 103 pen mawhna pan a kisik khit, Pasian in a maisak khit ciang a gelh ahih manin ah tua mun i laksiam ding tel huai mahmah hi. Tua pen Late sung mah na en lecin hiah tomlakna sungah a lian tua le tua kikal, tua thu, tua thu cin na na at sinsen hi. Tua ciangin ah Lai Siangtho tangthu a gamlim tawh hi zongin a kum cia hi zongin ah hih sungah kigelh sinsen a. Tua ahih manin ah hih lamate zong pen lim mawkmawk hi lo in ah Bible study khawngah limtaka ei le ei a self study, ei le ei Lai Siangtho simna a ki etkak thei i kisapnate hua lam panin ah tuna tengin ah tomcing in ah hong hilh thei in ah, tua ciangin ah Kawllai Manglai en theiten en in, tua tak ciangin ah i bangci dia, study Bible maw, study Bible i Zo Lai Siangtho a zong om in ah, tuate zong i et ding tua hong thupi mahmah kha ding hi ci gen nuam. Tua hi leh a thu kitel ding a, a thu na tel khit ciangin ah hih thum le li bel kinai mahmah ci ni. A khiatna le a deihna tel sawm ding. Na tel kei leh thu ngen in, Kha Siangtho in ah hong hilh ding hi. Tua ahih manin ah na sim khit tak ciangin ah, denai cih dan a nung ama hoih tak en in ah, tua khit ciang tel sawm ding thu ngen in ah, tua tak ciangin ah na tel zawh tuan kei ahih leh zong, siate ahi zongin ah na muan khat, na dot theih khat, tua dong hamtang lecin cih tua pen a cian hong pia nuam ing, ngaihsutna hong pia nuam ing. A ngana bang hamphatna ngah ka hiam, bang lesson ngah ka hiam cih Lai Siangtho sim tak ciang i nuntakpih theih ding, i lak theih ding, i nek theih ding bang om hiam ci-in ah tua tawh thu i khup tangtang ding thupi mahmah kha ding hi. Tua ahih manin ah hih teng a tomin gen kik leng, QT zatzia khatna, gamdaih thungetna tawh pan ding. Next. Gamdaih thungetna tawh pan ding hang a, gamdai takin ah Lai Siangtho simin ah thungetna tawh pan ding hang a, nihna Lai Siangtho tang vekpi simin, Lai Siangtho tang tuni-in ah tang 10 maw, tang 20 maw, tang 30 maw sim dingin ah, tua khit tak ciang denai cih dan a thu tel sawm ding, a deihna bang hiam cih lungngai ding in ah, laibu tomtom etkak ding, mi dot thei om le dong, tua danin ahi in. A tawpna, thukhupna i neih hamtang dingah, tuni ka Lai Siangtho simna pana ken bang hamphatna ngah ding ka hiam, bang nuntakpih ding ka hiam cin, ei a ding, mi a ding hi, mi a ding peuhmah ngaihsun masa lo in, kei a dingin ah bang hamphatna ngah ding, bang nuntakpih ding ka hiam ci-in ah, tua tawh i khawl den ding, tua tawh thu i khup den ding, tua pen thupi mahmah ding hi. Tua manin ah QT ni ci diam, QT method pen bel, thu um mite a dingin ah, leitung thu a zong, kha thu a zongin ah hong khangtosak mahmah, Lai Siangtho sim zia hi ci tuni-in ah gen nuam hi hang. Lungdam ei, tuni-in ah ci phot ni, tuni vai-in ah.